Alhamdulillahi, na riwadeni ze hanyu, ze famiyi za hanyu, ze famiyi za hanyu, rimwendeleani uzadeni, ze famiyi za hanyu zontsi pia. Dahuri towe Fatiha, Mwenyezi Mungu adje, owabaki pvao, wafungwa, wadhulumishiha, Mwenyezi Mungu adjaanlie pvao watolwa harimwa ze tabu izo, hauka ngapvo wasaraha watsuroha. Wendji Mwenyezi Mungu adjaanlie wabaki pvao, Mungu yawatowe tsena. Ngapvo ze wakina Saleh Asumani, ngapvo na wasaya wendji na wendji, ngapvo wafungwa Ndzuwani, ngapvo wafungwa Ngazidja, Mwenyezi Mungu adjaanlie warohe, ro wafungwa Ndzuwani, ro wafungwa Ngazidja, wontsi pia, ro wafungwa ho magobani, ro wafungwa ze résidence surveillée, wontsi pia, wao Wakomori hama ndasi, wontsi pia, ra wa Ndzuwani, ra wa Mwali, ra wa Ngazidja, wontsi pia wao wananyasi. Muislamu yeka djibiwa nambi za hundra mwananya. Kapvatsi adjo djibiwe mwanahe yake prison, kapvatsi adjo djibiwe mdrumme hake prison, kapvatsi adjo djibiwe mdjomba hake prison. Yo nde namna bidi randzane rike nkonyo ndzima, rike Waislamu wa nkonyo ndzima, rike wananya. Hayizo ngarombao Mwenyezi Mungu adjaanlie owabaki pvao. Ro wafungwa ho prison swafi ho magobani. Ro walo harimwa ze résidence surveillée wontsi pia. Mwenyezi Mungu nawatowe harimwa ze tabu izo, ya Rabbal Alamina. قبول الدعاء وتيسير الأمور وتفريج الكربات. اللهم فك أسرهم. Na haina mwananyasi, hau mdru ndasi ulo harimwa tabu, sontsi pia Mungu aritowe harimwa ze tabu pvatsu. اللهم تقبل دعاءنا واقض حوائجنا. الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم فك أسرهم وأسر المأسورين. اللهم فك أسرهم وأسر المأسورين. اللهم فك أسرهم. اللهم فرج همهم واخرجهم من السجن. اللهم اخرجهم من البلاء. اللهم فك أسرهم وردهم إلى بيوتهم وإلى أهلهم. اللهم فك أسرهم وفرج همومهم ونفس كروبهم واقض حوائجهم. يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الطول والإنعام، يا ذا الفضل والإحسان، يا ذا الجلال والإكرام، فك أسرهم وفرج همومهم ونفس كروبهم. ألف بين قلوبنا واستر عوراتنا وآمن روعاتنا، استر عوراتنا وآمن روعاتنا، إنك بالإجابة جدير، يا نعم المولى ويا نعم النصير. غفرانك ربنا وإليك المصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. Watukufu, baada yapvo ili ntsimlatsizeni wakati, Mtrume Ibrahim alayhi salam, pvo yakandza atsindze wola mwanahe, yarenga ye shononde yakaza pvo ntsengo dju, yadjifunga, na mdjiconcentre basi rindjia harimwa zila habari, na mbeze watukufu. Après Mtrume Ibrahima yarenge shononde yakaze mwanahe Ismaila, yandzo yamtsindze, Mtrume Ibrahima yabaya ye matso, Mtrume Ibrahima, Ismaila habaya ye matso, Ismaila hambia mbaba yahe katsi ndo mwangalia zisurwaya, ye damu itsimdjie, Mtrume Ibrahima alayhi salam. Baada Mtrume Ibrahima alayhi salam yakandza yatsindze, Mwenyezi Mungu yapvuwe dayika Djibril, yende yarenge la gondzi. Apvo ngamrésumé yo ni minute ili mwono malarazi ya djana ridjoka urenga, eshelebo watukufu. Mtrume Mwenyezi Mungu hapvuwe dayika Djibril, yende yarenge le gondzi. Pvoko tsimwambia nuka le gondzi ilo litolwa fidiya ni Habila. Tsimweleza ne kiswa djana, ntswandza nredjeze. Le gondzi ilo lirengwa lidja, likazwa harimwa e ntsingo. Mtrume Ibrahima hatsindzi le gondzi. Hadhwani uka hatsindzi ye mwana hahe na pvala hatsindzi le gondzi. Mtrume Ibrahima hadjiconcentré ngwendzaye, hadjibaliya ngwendzaye. Katswandza yangalie mwana pvo yahafa, ye harenge uka hatsindzi ye mwana hahe. Mwenyezi Mungu hampara, وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا. Mwenyezi Mungu hamba, rimhiri, rimpara Mtrume Ibrahima, rimwambia ye tabiri yaho isa idja kweli hutekeleza. Mwenyezi Mungu hasa mwambia, Ibrahima ngurengo uka fini hasa hatsindze mwana. Ibrahima ngwendzahe, Ismaila hahisi ye damu, hasante uka ngena damu. Na eka djafa, yeza djiri ndrini, Mtrume Ismaila mna mwana wa 13 ans, habuwa ye matso, haparisa le gondzi, le baribari, ngilo hosoni mwahe litsindzwa, hadjuwa uka ila amri yalo ha Mwenyezi Mungu. Wakati ula Ismaila hadjuha hakauha hangalia mbaba hahe, hampara يا أبتاه, bo mba. Ibrahima hafikiri uka hatsindzi e mwana hahe. Apvo mtsika urésumé ili rirenge mahala raziya djana. Apvo mrésumé ili rendelee direct. Hampara يا أبتاه, bo mbaba, bo mbaba. Ibrahima, e mwanangu hafu tsimtsindzi. Iwo ndo pve urongowo, يا أبتاه, يا أبتاه. Ye tsi mfwa Ibrahima, keri nikauhe, bale djilo hama nde mwana hangu. Mtrume Ibrahima hakauha, sha yundri hasa hadéplacé hende hule, kadja kandza angalie mwana pvo yahafa. Hadjihundru nge hule, hadwangalia undru e mwana hahe ngena mo Ismail. Ibrahima harambiyo, yapvo ndo mahala ze takbiri zahe ntswahidi zakahandisa. Ze takbiri zinu ridjoka udja nizo ntswahidi. Ye semaine idjao inu bo watukufu. Yambe rambilwa ridodja na ze takbiri izo. Ikahandisa na Mtrume Ibrahim. Yo nde mana pvoko ze takbiri izo. Be sho mwanamshe ngena ze règles, lazima adje ne ze takbiri izo. Bofu, Be sha mwanamshe ngena ze règles zahe, obligatoire, yadodja na ze takbir. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، سبحان الله. Iyo lazima muislamu yadje nizo. Ye ntsu wa idi, udje nizo, wadje nizo, ra mndru mdzadze, ra mndru koko, ra jeune, ra sha pia, tsi ndo msirini basi, ro mondziani, ro malahoni, ze takbiri izo. Ngandzo uzidje nizo, hata ho garini, ho ndziani, ho dahoni, ho shindoni, udodja nizo, e maswahaba, wadondjo zindoni, wedja na ze takbiri izo, wadodungana wendjo mo zindoni, wendja harimwa ze marché, ze super, wedja na ze takbiri izo, izo, ngandzo mndru yadje nizo, zinu zandisa Mtrume Ibrahim. Mtrume Ibrahim nde yandisa ye takbiri inu. Hapvo yaone mwana hahe, ye furaha yakanayo. Ibrahima harambiyo handisa, الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Ye mana wendi, Mnyezi Mungu mkuu, Mnyezi Mungu mhuu, Mnyezi Mungu mbole. Izi nda zipvi zinu. Ni mndru narenga uke mwana hafu. Ni mndru narenga ukaba ne mwana satsi mtsindzi, na pvanu ngena mo kadjafa. Yezi nda zipvi za leo, yezi nda zipvi niwonao, yezi nda zi, yani, ngushanga Ibrahima, handise الله أكبر, Allah il est grand, Allah mbole, Mungu mbole, Mungu mbole. Pvahe Ismaila harambiyo pvahe ende yazingare mbaba hahe, ende yazingare mbaba hahe Ibrahima, pvahe Ismaila hamba, لا إله إلا الله. Kapvatsi Mungu yabidi yaabudiwe itsotsi Allah. Kapvatsi yastahiki yaabudiwe itsotsi Allah. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. La, harambiyo. Pvahe daika Jibril. Pvanu hata daika Jibril hawasheleze takbir. Oui. Hata daika Jibril hawasheleya ze takbir. C'est vrai, oui, c'est vrai. Même le ange Djibril, même le ange Gabriel, Djibril, hawasheleya ze takbir. Yende yakahamba, ربنا ولك الحمد. Ye ربنا ولك الحمد inu, e daika Djibril, oui, ila rikudja niyo ntsoide, wala de daika Djibril yakautimizi. Hauka hawono Ibrahima nge hule. Hawono Ismaila nge hule. Ye mouvement namna yakaya. Hawono kaina mndru ngurambiyo, ngodjuo, ntsudjo ka ngono ifuraha. Ibrahima pvo ye mwana hahe yatsuhufa kadja, harambiyo ngudjo azingare ye mwana hahe. Pvahe Ismaila harambiya, heni mndru ngudona mahule. Na pvala ngwaona nao. Sha mndru ngudona hule, ngwandzo apveze harambiyo nde mzingare. Ntsudjo ka ngamwonao ye, eka mndru ngwandzo apveze mndru ya homo mndru, ani mndru apveze nde mzingare. Kunalisa, pvahe e daika hawazingara wo waili. Kongo hule na hule. Ile daika Djibril hatsozingara Mtrume Ibrahima, omhono dja, hazingara na Ismail omhono dja, bo, watsanganya. Siku yaka watsanganya, e daika Djibril hamba ukana, ربنا ولك الحمد. E Mnyezi Mungu mtukufu, wende mwinyi uhimidiwa. Ezi nda zizi ndrionao, badi Mungu na maajabu. Badi Mungu na miujuza. Ezi nda zi, ye mndru yafikiri ukaba le mwana hafu asa mtsindzizisa. Ye mwana yakubali yatsindzwa. Ye mbaba yakubali yatsindze ye mwana. Ezi nda zi, ربنا ولك الحمد. Ye Mnyezi Mungu mtukufu, wende mwinyi uhimidiwa. Wende mwinyi ushukuriwa. Wende mwinyi uhimidiwa. Basi wakati uwo, ze mbingu, neze arudhi, nezi nyama, izo ndeze zakaudjana zinu rudungo habendrini, الله أكبر كبيرا. Ze mbingu, tout le ciel, ze mbingu zamba, الله أكبر كبيرا. Ze arudhi zamba, والحمد لله كثيرا. Neze arudhi, ze terre. Subhanallah. Ye miri, neze bahari zamba, وسبحان الله بكرة وأصيلا. Inde dunia, ye dunia pia indjia haiba, reze nyantsu, reze mbi, ye mouvement yakaya, ye baina ya Mtrume Ibrahima ne Ismaila o wakati unu, yani ye dunia kamili, ye ziumbe, zidjihundru zandiso djana ze takbiri. Na pvoko ze takbiri zo ngaridjana wizo ye ntswaili. Eza dunga pvo nda zili bo mkana baraka. Baada Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yasayanika ye furaha wola Mtrume Ibrahima. Mtrume Ibrahima hasa habaki ne mwana hahe. Mnyezi Mungu hadja hambiya Mtrume Ibrahima. Bofu, kurambiye za kabila, ngamdjuka uzishiya, hantsi le ficho, ngazidja hantsi le. Za kabila namna ya hafa, ngazidjo ngodjo ishiya hantsi le, hantsi le ficho. Kabila ngodjo kaishiya, dans quelques instants, e kabila hafudje, e hafunda huyedje, hantsi le ficho ngodjo kaishiya, hantsi le ficho. Ze minutes raha kazidjahisa. Les minutes toujours, raha kazidjahisa, tsibakisha na minute, raha kazidjahisa. Il y a de quelques minutes, watukufu. Mnyezi Mungu hadja hambiya Mtrume Ibrahima ukana, ngebidi urohe, wendza ho harimwa ntsi ndrwadji, wende wadweleze dini, uhentsi ye mwana haho we Ibrahima, yabaki Maka yapvo, yabaki iho, Wewe bo mtrume Ibrahima wendza ho mahala hundru wadjo wadweneze dini pvahe yeye, ngudjo kaunikwa utrume. Le kado Mnyezi Mungu anika wo Ismaila, mwana haho wo Ibrahima. Mungu ngutsomnika unabii, ngutsomnika utrume. No. Ani muzisoni. Hastahiki au kadjastahiki? Namwambiye ze kweli, Ismaila hastahiki yanomewa mtrume, au djika mwamba uka hatsoka unomewa basi? Ani muzisoni bo watukufu, namwambiye ze kweli. Mna mwana wa 13 ans. Yadja yambiwa ni mbabahe ukana Mnyezi Mungu amba nihutsindze ufe. Yatsurindrindra, yatsu trembler, yambilwa enda fikiri utwaliye, yamba ntswandza nifikiri, eka Mungu nde yahamba ngami radhi. Mnyezi Mungu akahumnika e galo, Mungu akahumnika e grade, uka basi mwana ho wo Ismaila, amtsomnika utrume. Amtsomnika utrume. Pvaho bo Ibrahima, ngawe mtrume, enda weleze dini mahala hundru wadje. Pvahe yake mtrume, le bavu linu. Hauka kena ukiri mitrume waili wake mdji mdzima. Ketsokiri deux prophètes dans même ville. Kena ukiri. Haizo nde suala la Musa, ngamwona uka hastahiki, hau ngamwona udje? Ismaila, ngamwona uka ye hastahiki hakika yanikwa utrume. Baada ya sanikwa utrume bo watukufu, mtrume Ibrahima hendzahe. Baada hapvitsi muda, muda, Ismaila halola. Ismaila halola. Ye pvanu Ismaila hanikwa idhini ni mwanamme kadjotolwa idhini, ye ukotolwa idhini mwanamshe, mwanamshe nde ukonikwa idhini ni mbaba wa mwanamme yo dja. Ismaila hadja halola. Lola mdrumshe wabaki Maka, fidjo, wandru waha ze nyumba walekeza, alhamdulillah. Mtrume Ibrahima, hapvitsi muda mwindji, haroha ngudjo yaone mwanahe. Na mwishile mna kiswa uwo, ngeridjo undjia zila habari za kabila rione namna yahafa. Mtrume Ibrahima haroha, ngudjo yaone e mwana hahe Ismaila. Uka Ismaila hasahuwa, apvasa sasa ngena 20 ans, 25 ans, hein? Déjà kana 13 ans. Hasa baki déjà sa fanya 10 ans plus. Hasa halola, ngena mdrumshe, nge mtrume halola, ngwelezo dini, ngusomeso, alhamdulillah. Mtrume Ibrahima hasa nge mdru mduhazi, nge mdru mduhazi, ngudjo yarende, ngudjo yadje yaone mwana hahe yamlaulie. Mtrume Ibrahima ho waswili hula mdjini Maka. Hapviro dahoni ha mtrume e mwana hahe. Halafu mdrumshe wa Ismaila katsudjuwa uka wola nde mbaba wa Ismaila. Katsudjuwa uka wola nde mtrume Ibrahima. Mdrumshe Ismaila katsudjuwa. Hatsona wadja mdru mbaba, vieux, wa ndevu na fidjo na mvina. Hadja, salamu alaikum, alaikum salam. E mdrumme waho nge yapvo? A mdrumme wangu katsi pvanu haroha. E mdrumme waho Ismaila? A mdrumme wangu Ismaila. Ola mtrume Ibrahima ngula ule mdrumshe Ismaila ho dahoni. Handjia. Yapvo e maesha nganyidjeze hali. Ola mdrumshe handisa. Hotsuziswa mba suala, hatsouziswa suala dzima. Habula robinet, bo mze. Ola mdrumshe mtrume Ismaila katsudjuwa ola ndopvi. Hatsona mdru mbaba hadja muzise mwana mdrumme waho ngedje, yapvo nganyidjeze. Katsudjuwa ola ndopvi. Ola mdrumshe hatsobula robinet. Habule shampoo ma libre. Habule shampoo ma libre, bo mze. Habulie shampoo ma libre. Hama mdru aswani diarrhée. Hama mdru utsina limite. Hama mdru tsidjina bedji. Habule shampoo ma bwa, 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 handisa. Ah, ze hali kazitsi ndjema. Ye maesha madziro. Ah, ngaritaabihao. Ah, ngaritaabihao. Karitsulamba hindru ndro. Ah, maesha madziro. Mba nyama hoheya tabu. Ah, mba mfi hoheya tabu. Ah, handisa. Hatsohandisa ze problème zo dahoni hula pia. Ah, epvanu mdru walauliwa. Epvanu yahuzisa problème za ho dahoni hanyu ndo. Ah, epvanu mdru yahadja kutsudjuwa ola ndo, kutsudjuwa ola nde adui wahe mdrumme waho. Hau ola tsi adui, n'importe quoi. Kutsudjuwa uka ola nde adversaire, hau ola tsi nde adversaire, hau ola mdrumme waho, hau ola nde adui. Kutsutsa uzidjuwa. Sha hata djone mdru hadja, basi handisa shampoo ma libre. Direct handisa, ba, ba, ba. Handisa utowa ze aibu zo dahoni. Hatowa secret dahoni, ngasi pvanu tabu mashaka kapvatsi ulamba hindru, ah, hali ngaritaabihao mba nguo kapvatsi, shahula kapvatsi, tsidjidji kapvatsi, harendeha ye, ta, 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 handisa ye, ba, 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 basi, hatsoka hama mdru yatsi ya replay ye télé yandisa, basi, hatsoka hama wandru tsawo, ntsandza niwavumbuwe watsudjuwa hausiu, Sha ngapvo Wakomori wendza ze ndrongoo izo, bo fu endelee kiswa, mdjo ka endelea basi, on va continuer là. Sha ngapvo Wakomori wendza ze twabiya mbi izo, wallahi ngapvo Wakomori wendza ze twabiya mbi izo, be shwa kwatsudjo ula ndopvi, ika ngwao ho mabisini basi. Wotso twa zaibu zo malahoni hawo piya, pvala wakantsi le bisi kwatsudjo ula ndopvi yakantsi ye naye, ye ula ndopvi ule kote, ye ula tsi mdzadze wahe mdrumme, ye ula tsi nde mwanamshe wahe mdrumme, ye ula tsi nde mwanamshe, kawakutsazidjuwa, ye ula tsi nde adversaire wahe mdrumme wahe, ye ula tsi nde adui wahe mdrumme wa hazini, katsazidjuwa, hata wadjo ndjiya wotso andiso mwalala no mswalata. Ngasi yapvo nde ze tabu, ne maesha madziro, ye mba congélateur ngiyo vide, ye mwendza shonga wola, hadja hata katsudjuwa karile ukaridjala. Basi wola mdrumme foto nge yapvo nge pvo canapé dju hatso kantsi pvo canapé dju ngutso amba, djawa, basi pvala ndizo mdru asabuliya ye shampoo Malibu, mdru asabuliya ye radio bombo, asabuliya ye radio, c'est vrai, c'est pas blague, hein, ntsu amba bêtise, izo kweli. Ika ngapvo wandru wakubaliyo ke zo kweli ngudjo utapa harimwa dje, ewa bo fu izo kweli. Mdru natsodjuwa atapa harimwa dje, ewa bo kabu fundi izo kweli, wandru wao ngwao. Ngwao kwa watsona lazimu ngwao. Ngwao, ngwao. Wotso towa zaibu zo dahoni piya, reka wali, reka kwadjala, reka yayivu, reka kadjayiva, reka piya. Ra wanawashe ngwao, hata wanaume pvao ngwao. Tsi wanawashe basi, hata wanaume. Ngapvo wanaume pvo kotso towa zaibu zo dahoni piya. Wala lazimu. Piya bo fu, tous les deux, tous les cas, tous les deux. Mnatso amba kafundi ha, pvendzelea ndjabe. Piya. Ngapvo wanawashe pvoko ngwao na radio shampoo Malibu, wotso amba ze secret zo dahoni piya pvondze. Na wanaume ndekeli. Wotso amba ho ze ndrongoo piya, hari mdrumshe kadja piha, mdrumshe tsi djidje, hapiha maele, yapvi. Be shwa ye maele yapvi, pvala sa ziwaswili pvondze, ye maele, ye mdrumshe pvo ya homo, ye maele ya hapvi, pvala sa ziwaswili. Hari mdrumshe hapvise maele, hari mdrumshe he nyungu yipvi, hari mdrumshe he tsi djidje, hari mdrumshe ha homo piha, hari homo ndo dahoni, hari tsi dja homo pveya, hari tsi djidje, hari zano izo ngizo na nkudi, hari pvale mdrumshe he kapveya, hari mdrumshe he ye na nkudi, hari mdrumshe he djawa. Basi umwalala, la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim, subhanallah. Narendelee sheleze miniti bo fundi, ritsidjo latsi wakati narendelee na. Haizo, Mtrume Ibrahima alayhi salam. Halauliya mdrumshe mwanahe Ismail. Kadja muzise maesha madziro, ngamlamna watso muzise, ye mdrumme waho ngedje, ye nganyidje, basi. Ye mdrumshe Ismail hatowa ze secret zo dahoni hula piya ni zaibu. Mtrume Ibrahima hada, hambia ndrongoo. Mtrume Ibrahima dju, halindi Ismail adje, Ismail kadja djo kamba baye hadja, Ismail hende na ndrongoo za, hende na ndrongoo za dini na mawaidha yo. Mtrume Ibrahima ngu roho yendzaye, ngu daraja yo, kwatsoka upvira basi, ya wala ule arde ndzaye, ngwendzaye msafara. Hamwambiya uka, eke mdrumme waho hadja, mdru mwambiye ukana, badili ye la clé yo ndja hondani, badili ye la clé, la clé, le clé, le clé, ye la clé yo ndja hondani, ibadili ba ketsi ndjema, mdru change, change le clé. Bahi mwanamshe, ah, mashallah, c'est bien, marhaba, marhaba. Ewe nimwambiye abadili la clé hau. Ah, mwanamshe kaliboshi, bo kaliboshi. Yani mwanamshe kaliboshi katsudjuwa wambilwa dje. Mdru mwanamshe ya, pwa, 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 tsotowa ze aibu zahe piya udahoni katsudjuwa wambilwa dje. Hambilwa ka, eke mdrumme waho hadja, mdru mwambiya ya change ye la clé, la clé. Ye la clé yo ndja pvo mlangoni ya change, be la clé ketsi ndjema. Ye mdrumshe utsudjuwa mba habari kaliboshi la ushi, la hantushi. Ye katsudjuwa mba habari kaka udjuwa. Hadjo dja, hadjo djikomeya mba, tsike pvanu tsifanya nayi. Hadjo djikomeya, c'est vrai, ça fait baiser kweli. Kweli, onda, ika ye mdru yakana mba kila dushinda djikonde, yani, ya djicontrôle. Tsike pvanu tsirongowa nayi, tsike pvanu tsamba ndrongo, tsike, ye yo la clé nda yiba pvo dja, hadjo djifikiriya, c'est vrai, c'est pas vrai, kakana, sha ngodjo mba djindru la mswalate, yani. Mtrume Ismaila hadja. Mtrume Ibrahima hendzahe, subhanallah. Mtrume Ibrahima hendzahe. Baanda Mtrume Ibrahima yenda zahe, Mtrume Ismaila hadja, handjo dahoni, haone mdrumshe wahe, wahadisi, walauliana, Mtrume Ismaila, nguziso mdrumshe wahe. Ye apvo salama ze ndrongo piya, ula mdrumshe wahe, ayi, pvwadja mdjeni pvanu. Mtrume Ismaila hamba, mdjeni? Ah, pvwadja mdjeni. Mwanamshe, mwanamme, mndru mwanamme, mndru mbaba, mndru mdrwazi. Ngena ndevu dja, ungedja. Ha, Ismaila hamba, ha, uwo Khalilur Rahman. Uwo nde mwandzani wa Mwenyezi Mungu, Khalilur Rahman. Uwo mbaba hangu. Uwo Mtrume Ibrahim, c'est mon père, c'est mon père. C'est mon père là, c'est mon père. Uwo Mtrume Ibrahim, uwo mbaba hangu Mtrume Ibrahim. Ha, hambiadje? Hanika waswiya nihwambiye. Mwanamshe pvala ngufikiriya ndrongo ndjema maskini. Hanika conseil nihwambiye bo mdrume hangu. Hambiya. Hari change ye la clé. Ye la clé, clé. Ye undja pvo mlangoni, be la clé ketsi ndjema. Mtrume Ismaila harwa mihono. إنا لله وإنا إليه راجعون. Hana hambia ni changer la clé. Hayo ndjapvo mlangoni, hari changer la clé. Yapvo tsaha mna riali, ule wadisa. Ndera tsahe kufuli, ule wadisa. Bese kufuli inu tsuhambia ke kufuli inu ni ya hale. Kudjele wadisa. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. La wala.